Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubo, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Brent, Inso ti apelyidom, saan kadi? Nasao ni Lina idi kaniak a saannaka nga anak. Wen, nana. Apay kadi? Adda ngamin gayyemko nga Inso ti apelyidona, ket sapsapulenna ti kakaisuna nga anakna. Ania? Wen, Brent. Ket nakunana kaniak a Brent ti nagan ti anakna. Ania? Nana, mabalin kadi nga isuroyo kaniak ti lugarda? Ta mapanko biroken. Ta amangan no isun ti nabayagen a sapsapulek nga inak. Daytoy, barok. Lea Inso ti nagan ti gayyemko. Ket dayta nakasurat iti papel ti lugarda. Ngem diak laeng ammo no ania ti barangayda. Saan a bali, nana. Siakon ti makaammo a mangbirok. Ti napateg, naammoak ti probinsiana. Ala ngarud, barok, ket sapay la koma ta agkitakayon. Nabayagen a nalpas ti balayta. Ngem saanta pay a nabirokan ni Brent, Rico. Dika mapukawan iti namnama. Adun ti nagkiddawanta iti tulong, isu a patiek, agkitakayonton iti anakmo. Ngem baketakon, amangan no saankamin nga agkita, ta nakapsutakon. Dika ngamin agsao iti kasta. Napigsaka pay laeng met. Isu a patiek nga agkitakayonto pay iti anakmo. Sapay la koma, Rico. Agyamanak, gapu ta nagsublikan ditoy lugaryo, Lea, ket nagkitata manen. Wen ngarud, Meli. Ay na, mano a tawen a saanta a nagkitkita. Nabayag a sinapsapulka, ngem saanka a mabirokan. Sa ket awan a pulos ti makaam-ammo kenka kadagiti amin a nagdamagak. Wen, Lea, gapu ta nabayagak idiay ballasiw taaw. Sipud nagbalinakon nga ulila a demmang, idiayen sabali a pagilian ti nagyanak. Isu met la gayam a dika pulos nakita iti las-ud ti mano a tawen. Ngem maladingitanak iti pannakaammok nga awan gayamen dagiti dadakkelmo. Wen, Lea, nakaptanda iti sakit, ket saandan a nailasat. Ngem kasta a talaga. Saan a bale, ta nasingpet ti nakiasawaak. Maragsakanak para kenka, ta nasapulam ti lalaki a para kenka. Uray met sika, Lea. Wen, isu a naragsakak, gapu ta nasingpet ni Rico. Ngem sayang, ta saankami a naaddaan iti anak. Isu nga ikagkagumaak a sapulen ti anakko. Ala, dika madanagan, Lea. Apaman a malpasko ti as-asikasuak, mapanta idiay balay da Emmy. Bareng adda pay laeng idiay balayda. Ala man ngarud, magagaranakon a makakita iti anakko. Agrubbuatkayo, nana. Adda papananta. Papananta kadi, barok? Mapanta iti lugar nga insuro ni Nana Adelia. Amangan no adda idiay ti pudpudno nga inak. No kasta, adda nakaisuro kenka iti ayanna? Wen, nana. Ti maysa a sukitayo iti nateng. Isu a diakon sayangen daytoy a gundaway. Sige, barok. Ngem masapul aya a sumurotak? Wen a, nana. Gapu ta kayatkayo nga yam-ammo iti pudpudno nga inak no masarakak. Lea, adda sangailim. Asino ti sangailik, Rico? Dakayo kadi ni Lea Inso? Wen, asinoka, barok? Ha? Inarakopnak. Asinoka aya? Siak ni Brent. Siak ti anakyo. Ania? Brent, anakko. Agyamanak unay ta nagkitata met laengen. Diak la impagarup a sika gayam ni Brent ti nabayagen a sapsapulenmi ken ni Leia. Dakayo kadi ti amak, Tata? Saan, anakko. Dumngegka ta isalaysayko ti amin. Nadagsen ti riknak a nangipaampon kenka, anakko. Ngem napilitanak, gapu ta kayatko a maaddaanka iti naraniag a masakbayan. Nanang. Addaak idi iti maikatlo a tukad ti sekundaria, idi nagayan-ayatkami iti daydi amam. Ngem idi naammoanna a masikogak, tinallikudannak. Ket ti gapu iti dayta, nagsubliak idiay lugarmi, ngem dina kinawan daydi tatang. Pinapanawda. Isu a saanak a nakalpas iti panagadalko. Ania? Agingga nga impasngayka, ngem marigatanak gapu ta awan ti mastrekak a permanente a trabaho, ken awan mangawawir kenka. Agingga a nagam-ammokami ken ni Amor. Nakidennaak kenkuana, ta namatiak kadagiti karina nga ipategnata. Ngem saan ta nagbalin a naulpit. Nairamanka payen. Gapu iti dayta, naammoak nga agar-aramat gayam iti maiparit nga agas. Isu a pimmanawak iti sidongna, gapu ta kayatka nga ilisi kenkuana, anakko. Ket iti dayta a napasamak, napukawanak iti namnama. Isu a nagbirokak iti pangipaamponak kenka, tapno saanka nga agbisin. Kasta gayam ti naglabasanyo. Agyamanak unay no maawatannak. Ket pakawanennak koma no nagbalinak a narukop a nangsaranget kadagiti pannubok a dimteng iti biag. Kadagitoy laeng a napadasak ti talna ti biag, idi naam-ammok ni Tatam a Rico. Isu ti nangipateg kaniak ken nangtulong kaniak a nangabaruanan. Saan a bali, Nanang. Ta adda ni Nana Lina. Ni Nana Lina ti nangpadakkel, nangtaripato, ken nangipateg kaniak kas pudpudno nga anakna. Brent, anakko. Ket ni Nanang Amy met a nangipaamponam kaniak. Kellaat a nagbaliw ti tratona kaniak. Isu a nagtalawak idiay balayda, nga uray diak ammo ti tinurturongko. Ket nakadanonak idiay ili ti Santa Barbara. Ket idiay a nagkitakami ken ni Nana Lina, nga isu ti nangipateg kaniak kas pudpudno nga anak. Ania? Inallukoynak nga agadal. Ngem gapu iti kinarigat ti biag, diakon inleppas ti sekundaria. Ngem saanak a nagpatingga dita. Inkagumaak ti nagballigi iti biag. Awan rupak nga iparangko kenka, anakko. Anian ta nagbalinak a dakes nga ina. Saan, Nanang. Dikay agsao iti kasta. Naawatakon ti amin. Isu a saankayo a kagura. Agyamanak unay, kabsat, gapu iti panangipategmo iti anakko. Awan aniamanna, kabsat. Ken maysa, naragsakak, gapu ta iti naminsan, napadasak ti nagbalin a maysa nga ina. Diak ammo, kabsat. Nababa unay ti pagkitkitaak iti bagik itan, gapu kadagiti pasamak iti biagmi. Ngem ania ngarud, nalpasen ti amin. Awatek lattan. Wen, karit dayta iti panagbiagtayo. Nagrigatkayo amin, ken adda nadagsen a makagapu. Isu a napasamak ti kasta. Wen, kabsat, ngem agyamanak latta gapu ta nagsarakkamin iti anakko. Naragsakakon gapu ta ammokon a natalged ti kasasaad ti anakko. Wen, kabsat. Ket kasano ngarud? Patuloyenyo kadi ti mapan idiay balayda, kabsat Emmy? Wen, kabsat. Kasaritak ni Brent, bareng kayatna nga isuro ti lugar da Emmy. Ha? Dakayo ti ibagbaga ni Edgar a sangailik? Wen, nanang. Kas iti inkarik kadakayo, agsubliak manen ta umaykayo sarungkaran. Ngem ita, kaduak ni nanangko Leia. Kasta metten ni Nana Lina ken ni Nana Meli. Leia. Wen, Emmy. Immayak gapu ta kayatka a kasarita. Apay a naaramidmo ti kasdiay, kabsat? Namatiak iti karim idi nga ipategmo ti anakko. Isu a nagtalekak a nangipaampon kenka. Ngem nagbiddutak gayam. Leia. Diak la impagarup a kasdiay karugit ti panunotmo kaniak. Ngem tapno ammom, diak am-ammo ti asawam. Isu nga awan kinapudno dagiti amin nga atapmo kadakami. Wen, kabsat. Naamiriskon ti biddutko. Ket pangaasiyo koma. Pakawanentak. Diak ammo no ania ti saritaek kenka, kabsat. Manaynayonan ket ngarud ti pannakakonsensiak. Gapu ta ultimo ti asawam ket nairaman pay a pinagatapam iti saan a nasayaat. Ay. Pangaasiyo koma, nanang. Nana Emmy, agpinnakawankayon gapu ta nalpasen ti amin. Saan a bale, ta natalged ti kasasaadko. Ket diak kayat a makitakayo nga aggingginnura. Ipagpagapok iti anakko. Sige. Awan aniamanna ti amin. Ngem pagyamanak latta, gapu ta tinaripatom, uray iti apagbiit laeng a panawen. Ket ikarik, sulnitak ti amin a nagkurangak ken ni Brent, nga uray nasaliwanwan itan ti panagbiagna. Agyamanak, ta nagpinnakawan met laeng da nanangmo ken nanam nga Emmy. Wen ngarud, nana. Ay, anian ti kastoy? Kasla pinagay-ayamannakami ni gasat. Talaga a kasta, Barok. Saantayo nga ammo ti turong ti biagtayo. Isu a nasken nga aramidentayo ti ammotayo a nasayaat. Tapno inton dumteng man ti maudi a segundo ti biagtayo ditoy lubong, awanto ti pagbabawiantayo. Wen ngarud, Nana Lina. Ket? Ania ngarud ti planom ita? Agsublita pay laeng idiay balayta. Inta kitaen ti negosiota. Saan a bale, ta agsubliakto idiay lugar da Nanang Leia. Ta mangtedak iti gatad tapno adda met aramatenda. Kurang ngamin ti awitko a kuarta ita. Sige, Barok. Sikan ti makaammo. Ay, anakko, sadino ngamin aya ti papananta? Mapanta aggatang kadagiti masapsapulyo, nanang. Ken inka aggatang iti kayatmo a gatangen. Ay na, saan ngaminen a masapul, anakko. Nanang, awan dakesna, isu a dika agkedkeden. Ala, wenen, anakko. Ha? Ti malabsanmi nga agidurduron iti kariton. Kasla ti ama ni Bren. Leia? Sika kadi dayta? Ken? Pangaasim, Leia. Kasaritanak koma. Ita laeng nga agkitata, Isu a diak kayat a palabsen daytoy a gundaway. Ania ti ibagam, Ken? Kumustakan? Ken asino ti kaduam a baro? Isu kadi ti anakta? Wen, isu ni Brent. Ti anakko a tinallikudam idi sikogko pay laeng. Ania? No kasta, dakayo ngarud ti amak. Ay, wen, barok. Siak ngarud, ket maragsakanak unay ta nakitaka. Ket kayatko nga alaen daytoy a gundaway nga agkiddaw iti pammakawan kadakayo. Gapu ta amangan no saantayonton nga agkikita pay. Pakawanendak koma, Leia. Ken Brent, anakko. Apay kadi, anakko? Nanang, pangaasiyo koma, ta maawatandak. Ha? Agsublita iti ayan ni Tatang. Kayatko a kasarita. Ania? Nalabit a didak maawatan. Ngem uray kaskasano, amak latta. Isu a pangaasiyo koma. Agsublita iti ayanna. Oh. Sige, anak. Sika ti makaammo. Brent, nagsublikayo? Tatang, diak la impagarup a ditoy ti pakakitaak kadakayo. Kumustakayon? Ay, kastoy, anak. Agan-anusak a makikumkumboy, gapu ta isu laeng ti ammok a pagtrabahuan. Tatang. Anakko, diak mailadawan ti riknak gapu iti pannakakitak kenka, ken ti panangawagmo kaniak iti tatang. Agyamanak unay, gapu ta uray saanak a pulos a nagbalin nga ama kenka, ammonak latta a bigbigen, ket pakawanennak koma. Uray ania pay ti napaspasamak, amakayo latta, Tatang. No awankayo, saanak koma a naitao ditoy lubong. Anakko. Tatang, narigat ti trabahoyo ditoy. Kayatko a sumurotkayo kaniak, ket tumulongkayo lattan iti puestok. Ay, saanen, anak. Nairuamak ditoyen. Ken diak mapanawan ti kalapawko. Ala ngarud, Tatang. Saankayo a piliten no diyo kayat. Agsubliakto ngarud ditoy, ta pasiarenkayo iti kalapawyo. Ket no kayatyo, mangalatayo laengen kadagiti dingwen, ta isun ti taripatuenyo. Ta inton mapadakkelyo, ti mapaglakuanyo, isunton ti usarenyo para kadagiti masapsapulyo. Ay na, agyamanak unay, anakko. Mabainak, gapu ta ita laeng a nagkitata, ngem nakasaysayaatka latta. Gapu ta amakayo, Tatang, ket namnamaenyo ti panagsublik. Maragsakanak unay, gapu ta kamaudiananna, nagsasaraktayo met laeng. Wen ngarud, kabsat, kasla diak namnamaen a mapasamak kadakami ti kastoy. Kasla dagiti mabasbasa laeng nga istoria. Ngem napasamak metten iti biagmi. Ti napateg, nagsasaraktayo ket nagpipinnakawantayo. Dayta ti kaskenan, isu a naragsaktayo. Wen, anakko. Kastoy la siguro ti nagbalin a gasattayo tapno agbalintayo a natibker. Ket madanontayo ti destinasiontayo. Ket ti makuna a destinasiontayo, ket iti sidong ti tunggal maysa. Hustoka, kabsat. Ala, lipatentayon ti napalabas, ket ti agdama ken masakbayan ti sanguentayo. Nanang, agrubbuatkamin ken ni Nana Lina, ta agawidkamin. Saan a bale, agpasiarakto manen. Umaykonto pasiaren toy balayko nga impatawidyo, Nanang. Ala wen, anakko. Urayenmi dayta, a. Ngem kunak koma a ditoykan nga umian. Pasensiakayo, Nanang. Diak mapanawan ni Nana Lina. Ken maysa, asideg unay ti riknak kenkuana. Gapu ta isun ti nagbalin a pannakainak. Napia kadakayo ken ni Nana Emmy, ta adda ket kaduayo. Idinto ta ni Nana Lina, agmaymaysa. Isu a siak laeng ti namnamaenna. Ngem dikay madanagan, gapu ta agpapadakayo a napateg kaniak. Ala wen, anakko. Maawatanka, ket agyamanak manen. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubo. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.